Vengo a todas las funciones. Me conozco todas sus obras, todos los parlamentos, los gestos, el juego de las luces. Los actores entran y salen en un eterno vaivén. El vestuario de colores fuertes, la música sentimental, un carrusel de imágenes borrosas y pálidas. Hasta que, por fin, ella acude a nuestra cita. Todas las noches me presento, sin falta, esperando paciente su llegada. Como un cisne entre borregos, ella se planta triunfal en medio del desorden. Sus manos dirigen los movimientos de cada ser presente sobre los tablones. Ella habla y el tiempo se arrodilla. Ella y yo tenemos un pacto. Dejamos atrás este mundo y a la hora indicada emprendemos el camino hacia el nuestro. De repente, estamos viajando. Vamos a islas desiertas y conquistamos reinos. Seguimos el mapa de un tesoro escondido. Mientras escapamos de duendes malignos que quieren que regresemos. Ellos piensan que no debemos estar juntos, que mi mundo y su mundo no deben confundirse. Saltamos de escena en escena, como las páginas de un libro.
Una vez eludidos los obstáculos, yo trato de convencerla para que continuemos el viaje. Pero ella debe volver a terminar lo que empezó. Y entonces recuerdo que no soy ningún príncipe y que no puedo romper hechizos ni salvar doncellas. Hasta la próxima función.